Azul fell-awen, anṣuf yes-wen, Leqbayel i merra i d-ittwalin. Bɣiɣ ad xedmeɣ kan une vidéo tamecṭiṭuḥt kan, pour dire belli kid, ẓriɣ amek ad d-iniɣ, mais je vois belli kid, icba-yi-d Rebbi Lwennas Meɛtub, yella yessawal-d i tegmat. Yella yessawal-d i tdukli n Leqbayel. Ur walaɣ ara akkagi la vidéo n Lwennas Meɛtub yekkat-d di Leqbayel, neɣ ɛinani akkagi yettmunasi Leqbayel nniḍen, neɣ yekkat-d deg-sen, ɣas yemxalaf neɣ yemgarad yid-sen tiktiwin. Donc, wa yefna Rebbi d akkenni, myal yiwen deg-neɣ ad yeṭṭef abrid n Lwennas Meɛtub, s ṣṣfa, s tezdeg, s leqder, u diɣen akin, am akken yelha, s tdukli, s leḥmala, s leḥmala, ɛla xaṭer ma tuɣaleḍ ar tidet, nekkni d Leqbayel i merra. Nekkini win yecban, nekkini win yecban, mi ẓriɣ yiwen d aqbayli, taɣawsa tamezwarut ad d-iruḥ ɣer ɣur-i ḥemmleɣ. Uqbel akk ad ẓreɣ ma d igla kina, neɛdi lɛeqliya, kif kif tiktiwin, neɣ xaṭi, déjà d aqbayli ḥemmleɣ-t. D gma, neɣ d weltma, ça fait plaisir. Donc, awa yefna Rebbi akka nili. Ɣas ahat yiwen yemxalaf, nezmer ad nini, nemxalaf neɣ nemgarad yid-s lɛeqliya, amek i nettxemmim, ur ilaq ara ad t-nessemsex neɣ ad nekkat deg-s ar medden neɣ zdat medden. Annect-agi ur ilaq ara. Annect-agi yesba-yi-d Rebbi, d asenɣes i yessenɣas di ccan deg umdan, neɣ deg wazal deg umdan. Ilaq vraiment ad neddukel. Lwennas Meɛtub, nekkini am akken t-ssneɣ, en tout cas, di tezlatin-is, di les vidéos akk i walaɣ. Bon, mi yemmut lliɣ mecṭuḥeɣ, mais sɛiɣ quand même l'occasion, la chance, walaɣ-t yiwet n tikkelt di ddunit-iw. Yeɛmer akk akkagi walaɣ lḥaǧa fell-as anda yekkat-d di Leqbayel nniḍen, neɣ déjà wid yekkaten deg-s, wid i s-ixedmen ayen n diri, yeqqar-asen ǧǧiɣ-ken i Rebbi. Donc, netta yenna-yak belli kid ur ttkileɣ ara ɣef Leqbayel di tegmat, nekkini ssarameɣ, nekk ttekleɣ fell-awen, u ssarameɣ daɣ akken netta ad yuɣal ad s-yini tura ttekleɣ fell-as. Ula dɣa deg yigaden ahat, nezmer ad nini si ttiyin neɣ i acḥal-agi nɣil d akken i nutni ara yeṭṭfen, ara yerfden le flambeau. Je suis pas d'accord nekkini, ɛabed ad yettaṭaki, ad yekkat deg watmaten-is. Ɣas mxalafen yid-k lɛeqliya, ɣas gma-k d gma-k. Ad xtireɣ gma-nni aqbayli, ɣas mgaradeɣ yid-s lɛeqliya, ɣas mgaradeɣ yid-s tiktiwin, ɣas yebɣa ahat taɣawsa nekk mačči akken i bɣiɣ, neɣ taɣawsa ahat wissen ma d-teḍru. Mi ur zmireɣ ad fkeɣ deg-s afus, ur zmireɣ ara, wagi mi ur zmireɣ ara ad t-ɛiwneɣ, ur kkateɣ ara deg-s, ur s-ttruẓuɣ ara ifadden, ur ssexṣareɣ ara, ur ssexṣareɣ ara fell-as, voilà, ur ttṣubbuɣ ara di lqima-s. C'est pas bon. C'est inadmissible, c'est inadmissible comme propos, neɣ comme message haineux à faire passer akkenni, ana s trumit, neɣ s teqbaylit, neɣ d ayen. Taqbaylit, avant tout, mačči d llebsa kan, mačči d ameslay n teqbaylit kan, mačči le fait kan yessen wabɛaḍ Lwennas Meɛtub, neɣ icennu tuɣac-is, neɣ twacult n Meɛtub. Non, taqbaylit avant tout, ilaq ad tt-tidireḍ déjà s ttrebga-inek, ad tt-tidireḍ s tiktiwin-inek, uqbel ad tt-tidireḍ s llebsa-inek, neɣ ad tt-tidireḍ s tuɣac, neɣ ad tt-tidireḍ déjà d ttrebga-inek, d tin i d taqbaylit, am akken s-yenna Ayt Mengellat. Ɣas akken yenna-yas myal yiwen taqbaylit-is, mi taqbaylit yiwet ki yellan, yiwet n teqbaylit ki yellan, yiwet n ttrebga taqbaylit ki yellan, yiwet n, voilà. Donc, kinu ḥemmleɣ ara. Lḥaǧa akk i yi-sdigutayen di lqaɛa Rebbi, i yi-ttruẓen akk ifadden, i yi-ttarran zeɛfeɣ, i yi-sseḥzanen. Mi ara waliɣ aqbayli yekkat-d deg uqbayli nniḍen, yettmenasi-t-id neɣ ineɛɛel-it, neɣ juste parce que yemxalaf, yemgarad yid-s lɛeqliya, neɣ yexdem taɣawsa ur s-teɛǧib ara. Non, je suis désolé. U surtout ma d-ruḥen di lɛibad tessneḍ-ten, telliḍ tḥemmleḍ-ten, tettɛuzzuḍ-ten, tettxemmimeḍ fell-asen ayen lɛali. C'est dommage. Myal yiwen ilaq ad ixemmem deg uqerruy-is, ad iẓer belli kid ma yella ur nemḥemmal ara gar-aneɣ s Leqbayel, ur neddukel ara gar-aneɣ, yiwen nniḍen ur d-ittruḥ ara i wakken ad ixdem ayagi fell-aneɣ, u jamais ad tamneḍ taḍsa deg uglan n lɛibad nniḍen. Voilà. Meɛtub d amedya. Yiwen ur yezmir ad d-iruḥ tura, ad ɣ-d-ifek une autre image n Meɛtub, ɣas d abɛaḍ yettili-yas, ɛla xaṭer nessen-it Meɛtub, nessen-it di, c'est un livre ouvert. Iɛedda-d di les télévisions, ihḍer-d, yenna-d tiktiwin-is, yenna-d ayen akk yettxemmim, yenna-t-id di tuɣac-is, nefhem-it. Ur neḥwaǧ ara yiwen ad d-issefhem ayen d-yenna di tuɣac-is, puisque d ayen i isehlen ad tfehmeḍ. Donc, ur ttɛaraḍet ad s-tbeddlem, d akken-nni, mačči akka i d-yenna, akka i d-yenna, mačči akka i yettxemmim, akka i yettxemmim, yella akka, neɣ akka, neɣ akka. Voilà. Nekni d Leqbayel, d Imaziɣen. Après, yal yiwen yesɛa tiktiwin, ɣas mgaradent, ad isahel Ṛebbi fell-as. Ɣas mgaradent, ilaq ad neqqim dima d atmaten. Annect-agi d ṣṣeḥ. Après, akken teffeɣ, teffeɣ. Mais la division-agi-nni, wigi yettaken afus i wid yebɣan ad ɣ-bḍun, zemreɣ ad d-iniɣ akked wigi d iɛdawen n tudert, i nnif i yemmeslay Lwennas Meɛtub. Ɛla xaṭer wigi-nni ɣelben iɛdawen-nni i d-ibanen. Wigi ttaken-asen afus, u ssekcamen-ten-id, en fait, ttaken-asen abrid i wakken ad d-kecmen, i wakken ad sen-tishil ddeɛwa. C'est pas bon. Mačči lḥeqq. Mačči lḥeqq fell-awen neɣ fell-akent. Allez, vive nekni. U myal yiwen nessaram ad yerr ayagi deg uqerruy-is. Annect-agi d ṣṣeḥ. Allez, ǧǧiɣ-ken di lehna. Ttḥadaret iman-nwen.